Ang Garchitorena igong 23 na barangay. Sa pag-agi kan mga panahon, nag-iiba na as nag-asenso naman ang satong banwaan. Ngunyan sa presenting taon, mahiling taan gayon asin mga bagong tanawon. Yaonan mga infrastruktura na naitindog sa panahon ni Mayor Bresa. Market na pinapagayon pa asin mahiling na mga establishmento na padiit-diit nag-uusbong na. Dakol na din kitang eskwelahan asin dakol sa mga estudyante kaini, scholar man kan banwaan. Tunay na daisa na sa infrastruktura ang investment kan gobyerno lokal, kundi human investment man para sa mga hobines na nag-aadal asin gustong mag-adal pa. Nailiwat mahali sa to ang pagkakaigwaman hinmagayo na bahay-sambahan asin tourist attraction man para sa kagabsan. May man iba-iba kitang pwedeng karigusan, mapadagat man o tubig tabang. Daiman mawawara sa satong mga kamagurangan ang livelihood program na programa kan banwaan. Ang pagkakaigwa ng entrepreneur asin bayan sa lugar nakakadagdag manin attraction para sa iba. Daiman mahali sa mga ama ang paglawod nin hulitaan hararani sa dagat iyo ini ang hanap buhay. Halimbawa na lang ang pagbanwet, pagbubo asin pagkitang kung iniaram nindong tataramon. Manungod man sa agrikultura bilang saro sa barangay kan Garchitorena, yaanan kinalasag island asin iba pang may mga bukid ang nabibenepisyohan kan mga pananom hali sa Department of Agriculture asin hali mismo sa banwaan. Nagagamit ang mga ini tangan ina magkaigwaning dagdag kita ang satong mga kamagurangan lalo na sa pang-aral daw. Makukuha sa mga pananom na ini ang paninda na ibabagsak sa market sa banwaan asin man ang pang-oral daw na pagkakan, halimbawa kan bagas, prutas, niyog, asin gulay. Mayaman kita kung hihilingon sa natural resources. Iyo ini ang pigmimintinar asin pinagyayabong pa kan gobyerno lokal. Ini gabos suportado kan sa tong presenting na mamayo. An infrastruktura, agrikultura, turismo, women empowerment manungod sa mga trabaho para sa kababaihan, kalusugan, edukasyon, asin ang entrepreneurship sa banwaan. An kaytong mga pangaturogan sana ngunya na isa sa katuparan na padikit-dikit, medyo nahaloy, pero dai may tatanggi na may progreso asin asenso sa tawo. Yan ang istorya kan sa kong banwaan. Giraray, ibahanin daw akong aramon pa ang gayon na igwa ang Garchitorena.